Molweni bhotani, kwakhona ngale mini yanamhlanje. This is part 2 of a video I did this afternoon. What was I talking about? Bendithenza yenza ngesiXhosa mos kuba ifocus vele ingobugqirha besiXhosa. You understand, intwaso kwisizwe samaXhosa. So I see no point into yoba ndikhumshe because honestly okwangoku ndisathetha ke ngoku ngolu hlanga lwamaXhosa because that's what I know best. Ndaqhawuka ke ngoku, yaqhawuka ividiyo yokuqala ngenxa yespace efowunini. So I've decided to use my laptop now to actually record the video, just to avoid uba ndiphinde ndiqhawuke futhi. Kuleya yokuqala siphele kule ndawo ithi intonjane, ukubaluleka kokuthomba kumntu oligqirha. Ndicinga uba ndigqibele ndisathi umntu oligqirha obhinqileyo, mos sithethile ngolwaluko kwaba bangamadoda. Ngoku masize apha emabhinqeni ke. Ibhinqa kubalulekile into yoba maloluke, lithonjiswe ukutsho. Yi-rite of passage for thina bantu bakwaXhosa esikhuliswa ngalo. Umzekelo, kumaZulu intonjane is the equivalent of umhlonyana. Ithi ke ngoku le nto lena, intonjane uyibona njani uba ibalulekile? Abantu ke bayathanda uyidisputha le ndaba yentonjane as if ayibalulekanga, uyaunderstand, ngelithi ayithonjwa ngumntu wonke. Intonjane akunyanzelekanga uba uyithonge ukuze ube uyayenzelwa, uyayiva? Isenongaveli kodwa isisisekelo sobugqirha kumntu oligqirha ke phofu, manditsho. Ngoba kaloku bendisathi uligqirha ngoba abantu bakokwenu bafuna ukukuthuma ukuthi uhamba uhlangula imizi ngemizi kwiingxubakaxaka zamasiko aba banazo. Wena ke njengomntu oligqirha ke ngoku oqeqeshiweyo wafundiswa ngamasiko, abantu bakokwenu bazawufuna ke ngoku into yokuba babe ngabantu abakusebenzisayo, abakuthumayo, uyayiva? Ndicaphukela i-reflection on my glasses. Ndisigqwethe nale ring light ingathi xa ijonge kum, ya nokwana. Yeah, I know it's not the best quality, but I want to do this video now because I'm not sure about tomorrow. Ngomso ndiyosebenza ngapha eQonce kwaNdileka. It could take me the whole day, I don't know. So ndithi ke ngoku singamagqirha sityunjiwe ukuba masiphume siyokuhlangula. Ithi le nto lena sihambe sisima ezinkundleni zamakhaya ngamakhaya, sihambe sisima singena emaxhantini, emthonyameni wemizi ngemizi. Yiloo nto ke ngoku xa uligqirha kufuneka uxhobile ngandlela zonke, ngoba kaloku into ezawukwenzeka apha, uthunyiwe. Masithi inkomo mhlawumbi yenguqulo, uzwelidala, inkomo yezihlwele, njalo njalo. Usuke ke ngoku xa ufika apha kulo mzi ube sezigemini, ube sexesheni, uyeva? Andithi sithi isiNtu umntu xa esexesheni ubuya umva, uyayiva ke ngoku, kwizinto ezingqamene nabantu abadala, uyayiva? Kangangoba intombazane ngokwakudala, intombazane xa isexesheni ibingaliphathiselwa. Andazi uba nina nikhuliswe njani, uyeva? Ubungangeni nongena ebuhlanti. So imagine ke ngoku uligqirha ungena emzini womntu, enkundleni yakwaNtu, uphethe isiko elibalulekileyo elizawuphilisa eli khaya. Wena ke ngoku
ube sexesheni, uyayiva? Ithi loo nto leyo mos icacile uba singangasebenzi thina singaba babhinqileyo, ngoba ngoku kuzawufuneka xa kufike umzi bethi banyuka nengalo, funeka umane ujonga ikhalenda into yoba kanene ezo deyithi zam uyayibo, ayisawundi, ingabujemisa nje ubomi, uyandastand? Yiloo nto igqirha lithonjiswa, igqirhakazi lithonjiswa, uthonjiselwa intoba yilaa nto kuthi xa uthonjisiwe ukuthiwe uyindoda, ukhuphe ilizwi lithi ndiyindoda. Xa uthonjiswa unikwa umkhonto wakokwenu. Andazi ke kweminye imizi, mna apha ekhaya ndawunikwa, uyayiva? Uphatha umkhonto wakokwenu, hayi suba uzawuhlaba ngalo mkhonto, hayi, ngumfuziselo wokuba ngoku nawe, uyayiva ke ngoku, uyangena ebuhlanti. Awuzude ube yindoda, soze ube yindoda ngenxa yoba uthombile, hayi. Akukuzama ukuzilinganisa namadoda, nto nje njengoba ungumntu onobizo osebenza ngabantu, kubalulekile into yoba mawuthombe kwenzela into yoba ungaqhingi xa usemzini ube sengxakini, ngenxa yoba kaloku uyaqonda i-nature yona, indalo yindalo, izawuthatha indima yayo, uyayiva? Akuzuba sathwani ke ngoku, kodwa ke ngoku ukuthomba oku kubaluleke ngaloo nto. Abantu abanintsi abayazi loo nto leyo, abantu abanintsi bayithatha for granted indaba yokuthomba. Mna ndisatsho nanamhlanje ndithi ukuthomba kubalulekile egqirheni, uyandiva? Andithi awunawuze uthwase ungathombanga, kodwa ukuthomba sesinye sezi-stages, you know, your rite of passage, okumele uba uqiniseke into yoba njengoba uligqirha, hamba uhambe ude ufike ekuthombeni, ukuze kaloku umsebenzi wakho ungami. Indawo yokuqala, umntu othunyiwayo mandiyiqale kule ndawo. Uyabona amagqirha aza uve uhletywa kuthiwe, heyi, hayi uyaxoka. Uyabo? Njengoba ndingumntu ohleli nje usesithubeni ke mna ke ndihamba amazwe, wena KZN, wena Kapa, wena Johannesburg, ndihambe ndiyofika eMpumalanga, ndiyoqhina eMozambique, ndiyongena eSwazini. Xa ndihletywa ke kuthiwa hayi uyayazi into ayikhangelayo, loo nto iyamhambisa shem. Caba ndinawuze ndisebenze ubana ngaba andihambi, you know, not knowing into yoba into endikhuphayo mna zii-clients, ndijikeleza ilizwe nje, zii-clients into endijikeleza. Laa nto ndandiyithetha ndithi abanye abantu bathi mazize endumbeni. Ikhona imisebenzi ebangela uba ixhwele maliphume netasi liyosebenza emzini, igqirha maliphume netasi liyosebenza phi? Emzini. It's not all the times that the client has to come to you. Nawe uthunyiwe, zikhona izinto ezifuna wena uhambe uye phaa. Nantso ke mna ke into endihambisayo, kodwa ke ayinamsebenzi nale kuthiwa ndiyayikhangela. Ngoba kuthi le nto ndizama uyicacisa kuthiwe, hayi mntakabawo akaxakekanga. Awuzuxakeka ndikuxelele xana ngaba abantu bakowenu abazukusebenzisa, abazukuthuma xa beyazi into yoba zikhona iingqinamba ongakhange ugqithe kuzo, zikhona into ezawukuqhingisa emzini, zikhona izinto wena ongaziseleliso njengokuthomba. Abantu bakokwenu kaloku akufuneki bahlale besovalweni loba Thixo lo mntana kade athombe. Uba unofika kulo mzi kube lolu hlobo nolu hlobo nolu hlobo nolu hlobo, kuzawuthiwani? Umntu othunyiwayo ngumntu okwaziwayo into yoba isimo sakhe siwulungele umsebenzi awuthunyiwayo. Ungathi sowuthunyiwe uphinde ke ngoku xa ukulaa mzi kufuneka ucele elinye igqirha into yoba yebani, khawuze mani ndisengxakini apha. Uyayibona loo nto leyo? Ayimelanga uba ihamba ngolo hlobo, uyayiva? Ewe, ndiyayazi into yoba amagqirha abhinqileyo ayangena ebuhlanti engathombanga, ayangena ebuhlanti esezigeyimini, kodwa ayabakhupha abantwana balapha. Kuthiwe ufike abantwana balapha bebuza, mama ndicela ubuza into yoba njengoba ndisexesheni ke ngoku mna ndiyangena na? Uyaqonda, ngelaa xesha lowisa umzekelo, igqirha lithi hayi, abasexesheni mabaphume, kodwa lona lingaphakathi.
ufumanise uba lisexesheni lona kuqala. Senje uba zinto endizibonileyo mna endizijongayo ezo. Yindalo ukuba sexesheni, kodwa kuyindalo nje kuyalungiselelwa. Ngoba ubugqirha bunamini itheni, abantu bona xa besiza kuwe abakwazi busexesheni namhlanje. Yiloo nto igqirha lithomba. Ndizama ukuthi ukuthomba lelinye lamasiko abalulekileyo ondlalela ubugqirha. Akhona namanye ke besendiwabalile mos kule vidiyo yokuqala, uyawubuyela kuyo ke. Itsho imbeleko neentambo, ntambenkulu kanjalo kanjalo kanjalo. Kodwa makhe ndiphinde ndibuye umva ndiye kweli gama lembeleko kunye nentambo. Ndikhe ndive mna umntu afike apha kum uzokhonsaltha athi, hayi, imbeleko ndandiyenze kulomama, intambo yena ndayenza kulotata. Ubomi notshe isitulo sodaka azidibani kaloku. Azizutshotshelana ngolo hlobo. Kutheni amawenu niwendisa inkani? Kutheni abantu bakokwenu ubendisa inkani ngongathi ngoku niyazalana nalo mzi? Ubana ngaba umamakho ngumamTolo, utata ngubhele, imbeleko yakho xa uyenze ematolweni, ngoku naku uyokwenza intambo enkulu yasemabheleni. Ngongathi imbeleko yasematolweni iyazalana nentambo yasemabheleni. Ayikho loo nto leyo. Kaloku intambo kufuneka isisekelo sentambo enkulu yimbeleko. Imbeleko yasematolweni kufuneka xa inyuka, uyeva ke ngoku, namatolo. Ayizuqala ematolweni iyophelela emabheleni. Yilaa nto ndithi qiniseka uba uyazigodusa. Ukubana ngaba isiko lakho uzawulithatha kulotatakho, qiniseka into yoba zonke izinto zenziwe ngendlela. Makahlawule utata, akhuphe inkomo yesondlo, wena ubulela umngqusho apha kokwenu, ukhutshwe ngendlela apha kokwenu ematolweni. Ndenza umzekelo xa ndisithi amatolo. Khutshwe mamTolo ematolweni ngendlela, uyokwamkelwa ngendlela emabheleni, ngesiko lokwamkela umntana, ngoba umamakho khange abe ngumendi wasemabheleni. Ngoku xa uzisa inkani kulaa mzi kungakhange kwenziwe amasiko okwamkela umntana, fana ingathi uyabendisa, wendisa amatolo, wendisela emabheleni. Inkani, iimfanelo zingakhange zikhutshwe, izinto zicingisiseni xa nizenza. Ndikhe ndibukele uKhumbula Ekhaya ndiqonde uba heyi kunzima emhlabeni. Umntu akhale ufuna isiko kutatakhe. Utata, andithi bethunana ndihlekise ngeentlungu zabantu. Kodwa ke ndithi ndakuyicinga le nto ndiqonde uba yeyi, nanku umntu wala isiko lakokwabo. Kokwenu mos kukulomamakho, ngoba kaloku khange umamakho ende. Laa tata wamshiya akhange amthathe, khange amtshate, uyeva? Umamakho akaziwa kulaa mzi, uyayiva? Utatakho akaziwa kokwenu, khange avele utatakho azolungisa ingxaki ayishiyileyo. Ufike umntu sekusithiwa ngosuke nje amfumane utata kuthiwe, hayi ke mntanam, ndawukwenzela iinto zakho. Awungowalapha. Ukuze ube ngowalapha kufuneka kwenziwe izinto ngendlela. And ke ngoku kuduru, kunzima ukulungisa. Akululanga ukulungisa ubume bakho, uzigoduse ungumntana wentombi, uzigoduse uzisa kulotatakho. It's not child's play. Ni-pap and vleis ni. Because kaloku it's a process, and ke ngoku zithengwa ngemali ezi bhokhwe. Ibhokhwe okhutshwa ngayo kokwenu, ibhokhwe owamkelwa ngayo kulotatakho, ayosenti. Andithi it's not possible, and andithi it should not be done, kodwa xa isenziwa mayenziwe ngendlela ukuze ungaqhingi. Umnombo wakho xa uwulanda ulande kakuhle, uyondelelane. Sukuthi ungapha ube ungapha, ubazalanise inkani, uthi nqa ke ngoku ubugqirha bakho abudibani. Ngoba kaloku aba bantu bazalanisa inkani bengazalani, akhange kutshatwe, umamakho zange athathwe.
Ifana nale ufike umntu, your childhood sweetheart, sinanifunda oyam efothe samithisana, fine ke ngoku samithisana akho nto ibitheni. Utata ngumfana onayisi shem, isiaram, into kunayo kwaphela uthando, uyaqonda. Aluzungapheli kaloku asenditsho uba uthando luphephezela lube apho luthanda khona. Uyayiva ke ngoku, akanyanzelekanga laa mfana into yoba athi nca kum. Xa intliziyo ibiye yaphinda yabona omnye yathanda ngaphezulu, like intliziyo angekhe ukwazi ukuyiqhatha, mkhulule umfana aye kule ndawo, ngoba kaloku awuzukonwaba nalaa mfana ngoba intliziyo yakhe iyawusoloko iphaa. Nako ke kwenzeka ke ngoku ninomntana ke ngoku, wathatha ke ngoku intombi yasemabheleni wakushiya ke ngoku enamamtolo. Ngelishwa ke ngoku wena wabonwa mntu iyenzeka, awaze wabonwa mntu, uyeva. Wahlala ke ngoku ungulo single mother, uyeva, uzidlelela ikokwenu, tolokazi shem. Akho nto ibitheni, sibanintsi wethu, nam ndihleli ekhaya akho nto ibitheni. Nako ke ngoku kufuneka umntana olukile, imbogamo, nanku umntu ufuna umntana ayokoluka kulotatakhe. Mntanam mna utatakhe ntononton, utata ubemondla, uyathandwa ngutatakhe. Ayinanto yothanda le nto lena, inento ngokwenza indlela, izinto ngendlela. Uyophazamisa umfazi wabani ngoba awuzuba lizibazane kulaa mzi, awuzufika ube lizibazane. Xa umntanakho ezawukolukela phaa kulotatakhe, awendanga wena phaa, ukhona umfazi waphaa obhinqisiweyo. Indawo yokuqala, alikho izibazane elingabhinqanga, masiqale kuloo ndawo. Khona ke ngoku umfazana waphaa, lo ungu-step mother kulo mntana wakho, uzawuba lizibazane ke yena ke. Izinto ezi masiziqondeni kakuhle, uyeva. Ndizama ulungisa nje indawo ukuthi ezinye izinto siyazinyanzela inkani zinganyanzelekanga. Bendisenza umzekelo, by the way, le into ndiyithethayo sisigezo nje, ayingeni kule topiki siyithethayo yobugqirha. Geza nje wethu, ndazi uyayiva nalaa nto ndiyithethayo. Aba sisi, umntu afune uyozenza izibazana inkani, abe ejamelene nomfazana wabantu. Oh yini unoligangele, oh yini shem uasakhe angonwabi tu. Kukho lo tata, lo mama lo mntana, mntakabawo, ufuna uba involved kwizigqibo, yonke into eyenziwayo apha. Zange uthathwe sisi. Okay, mandiyishiye, masibuyele kulo mba besithetha ngawo, amasiko ondlelela ubugqirha. Iyandichaza mani laa point, ngaske ndihlale kuyo. Yho Thixo. Oh, nindixolele bethuna, kuthetha ndasitowuti. Yho sana, uba uyancitheka xolo mani. Nani kodwa niske niyazenza into ezifani kodwa nyhani. Sibukele ezo nto nizenzayo, suke oobhuti bethu ngoku ukubone nibehlisa nibenyusa. Unomfazi ubhuti, kodwa kukho wena ngoku funeka abe nawe engakukhubekisi kaloku. Funa sibe bambe macala, hayi bo. Anyway, bendisatsho ke guys, apha ebugqirheni ke ngoku, uyayiva ke ngoku, ithi ke ngoku le nto, sithethile ke ngentonjana. Or ndathetha ke into yoba imbeleko neentambo ezinkulu ezi mazihambe kakuhle ngomnombo. Makungabikho, ndizawuthini na, makungabikho shortcut ukuthi hayi ndasendiyenzile imbeleko kulotata, kulomama, andizuphinda ke ngoku. Okanye omnye ayoyenza kulotata ngoku ungumntana wentombi, ayokwenza imbeleko kulotata, afike kulotata ngoku eseyenzile le mbeleko abone uba kumandanga, akathandwanga olwaa hlobo ebecinga uzawuthandwa ngalo, aphinde abuyele kulomama, alibale ngalaa mbeleko, aqhubeke neza kulomama. Hayi guys, into esizibukelayo. Isiko ayiyonto yoba yenziwa nguwe xa kuthande wena ngendlela ethandwa nguwe, okanye ngendlela efanele evumelana nemeko okuyo wena. Ayihambi kanjalo. Ndithi gqirha, ukuba ufuna uba ligqirha ngokwenene nangokwenyaniso, qiniseka ngomnombo wakho. Futhi ke don't take i-shortcut, thatha the long route. Noba inde kangakanani uyafika apho uya khona. Yazi xa ndixelela abantu into yoba mna izinto zam bendizenza macala kulo mama nakulo tata,
Uyayiva? Kuvela ithongo lakuloo tata ndenze ndifukame, kuphinde kuvele yakuloo mama. Kuvela imvuma kufa kuloo tata, kuvela imvuma kufa kuloo mama. Uyayiva ke ngoku? Komnye umntu kukuzilibazisa nokuzisokolisa. Intonjane athi xa kufuneka ndenze intonjane ndiyithonga ngolona hlobo. Lathi igqirha lam yi-waste yexesha leyo. Nonkwenkwezi, loo nto leyo ubunoyenza naxa sewagoduswa. Yinto ikhathalele ngantoni? Ntoni. Wabefuna ndenze imigqabazo ngoku ndikhawulezise ndithini. Andavuma ke mna ke. Ndathi ha-a ndizawukwenza intonjane, mawume umgqabazo lowo. Ndandingenomvuma kufa ngoko. What I'm trying to say is, makhe sihambe ngale ndlela sikhonjwayo. Uba ubugqirha uyabufuna ngokwenene nangokwenyaniso, uba ubugqirha uyafuna ukuba bukuphilise, hamba ekhondweni, hamba ngesiNtu, hamba ngesiko lakokwenu. Uyazazi ubungubani? Awuzuva ngegqirha into obungubani ngumni wena. Lungisa umnombo wakho ngendlela nje efanelekileyo, ungafosteli izinto suzilinganisa nabantwana abathile. Uyayiva? Imeko yakho inesizathu soba ibe lolu hlobo ilulo. Yeyakho, ifanele wena, ilungele wena. Uba inzima bayayazi into yoba lo mthwalo bakwethosa wona uza kuwufeza. Ifanele wena mntasekhaya, ayifanelanga omnye umntu tu. Inzima for wena. Inzima ngoba wena uzawuthi ugqitha kwakho kobu bunzima ube ngurhasatsha kampondo zihlanjiwe wegqirha. Ewe kaloku uzawuphuma unamava and uzawuphuma uzithembile. Uzawuphuma ume, uthi xa ume namadoda uziqonde kakuhle into yoba rhanda into kanantsika. Alifuneka igqirha elikhaphukhaphu elizeyayo kwalona kuqala. Uyayiva ke ngoku? Ufike igqirha liwelwa zizidlokolo phakathi kwabantu ngenxa yoba kaloku iimfele zakhe ziyamphika. Zihleli phi? Zihleli phezu komntu ohambaze. Ufike uwelwa imithika. Uyayiva? Ngoba uhambaze, iimfele zakho azihlelanga emntwini. Umntu ngumntu ngesiko lakokwabo. Masilungise la masiko. Uzawumane unyamba amagqirha, umane ukhomba amagqirha usithi mna zange ndenzelwe izinto rayithi, ndathi ndawufika kulaa gqirha zange ndiphinde ndithonge, kwathi. Igqirha libe lona lisithi ngolu hlobo wena ungafuni. Umane utshintshatshintsha amagqirha ngenxa yento yoba kaloku kukho eli likubonisa le ndlela ilula ikhaphukhaphu. Ushiye uNonkwenkwezi ngoba uNonkwenkwezi uyasisokolisa. Ucinga uba wonke amagqirha funeka athathe i-10 years uthwasa. Hamba mntanam, yiya kweliya le-6 months, akho ngxaki. Sawubona qha, sawubona wena into yoba izawuthini into ubheka phambili. Andithi wonke umntu kufuneka athathe a very long time ukuthwasa. Omnye manyhani nyhani ubuhlwele bakhe buvuthiwe futhi ubuhlwele bakhe bungxamile. Uyayiva? Ufumanise into yoba akanamatyala angako yena kokwabo. Kokwabo ngumzi obuwasebenza amatyala. Uyeva? Iinto zakhe zibe khaphukhaphu. Ungumntana omtshato, kokwabo amatyala awakho mangako. Wena ungumntana ontombi, funeka ulungise umnombo wakho, kunamatyala apha kwalapha kokwenu. Uyayiva? So uzigodusile. Ndiphinde ndizibuze mna, lo mgoduso uzigoduse ke ngoku uzawusebenza amaphi amatyala kulo mzi okanye kulo mama? Ithini le nto? Zinto mawuzibuze zona ezo. Uyayiva? Phinde ke ngoku kubekho le nto ithi igqirha, amagqirha aseKapa lithi igqirha, hayi akho ngxaki wena, sizawuya kokwenu xa siyokwenza umsebenzi omkhulu, noko lo umncinci singawenza apha enkundleni yam. He, zange ndayiva. Akho nento onoyenza emzini wegqirha, awungowaphayana kaloku. Kuthiwa uzawubotshwa, ubotshwa amalungu, ubotshelwe endlini yegqirha. Akho nomntu wakokwenu. Phofu noba bekhona umntu wakokwenu, aba balela ukuthula bazazothini? Bazozofuna ntoni kwamkhonjwa?
Kusiliwe apha, ndisilele ba ndisilela abantu bakokonwayo, ndisilela abasekhaya. Angekhe kaloku guys, izinto masizicingisiseni xa sizenza mani. Ndiyacenga ke mna ke, ndiyalelesa. Uyayiva ke ngoku? Zinintsi mani ezi zinto, zinintsi. Omnye uthwasa sele engumfazi wasemathileni, uyeva? Into ebalulekileyo xa ungumfazi, umzekelo, makudityaniswe ubuhlwele nomyeni wakho ukuze kaloku zikwazi utshotshelana, otherwise azizutshotshelana. Ngeke zikhonye zombini esibayeni esinye, ngoba kaloku ulikhumbule lizwi ndithi ungaligqirha ngoku, uyakwazi uma enkundleni njengendoda. Uyayiva ke ngoku? Makudityaniswe ubuhlwele ukuze nikwazi utshotsha enkundleni yakulolo mfana, ngoba kukokwabo apha lo mzi wenu kukulo mfana. Kusemathileni apha, kokokwenu. Akokokwenu apha endlini akho. Ungafane uthi kukwam apha, akukokokwenu. Kusemathileni apha, wena ungumamtolo wena, kusemabheleni apha. Yabo kaloku azizutshotshelana ke ngoku amabhele. Akuzukhalisa isicathulo samabhele kaloku ematolweni. Yilaa nto kuthiwa hlanganisani ubuhlwele, ukhule wothulwe iqhiya, kwenzela into yoba ukwazi ungena ebuhlanti balapha, ukwazi uma emaxhantini nasematolweni ungumambhele, ngoba kaloku wendile. Umsebenzi wakho awuzuma ngenxa yento yoba wendile. Uyeva? Ufuna uvumisa, nazi iindwendwe zifikile, funeka uvumisile. Uyeva? Uzayothula njani iqhiya? Khona imihlola fondini, ufumanise uba loo qhiya uyibeka iwe phaa kwaSathane. Uzawube uphuthaphutana neeqhiya ubhizi ngumhlola. Umhlola unzima ke phofu, itake phaa iqhiya. Yilaa nto igqirha lithulwa iqhiya emzini walo, kwenzela into yoba likwazi ukhululeka xa lisebenza. Khanindicingise ke guys, nindibuze nezinye izinto enicinga uba mhlawumbi khange ndiziphathe, ne? Mandiyeke mani, izawuba nde kakhulu. Mandiyishiye kule ndawo. Otherwise guys, sisonke mani sizawulunga, sawuba rayithi futhi, jonga, and sizawuba rayithi. Yebo? Sizawuba ngamagqirha. I'm telling you, sizawuba ngamagqirha. Ubana nje nanje nje simise la, uyeva, saye kungxama, sithi chu, ngcembe, chu, uyeva? Yayisithini laa nto? Yayisithi usabelo, kuthini? Kukude kulo sabelo. Yeah guys, enye into mani, I'm well rested. Bendidiniwe, ndalala imini yonke. I was truly tired. I'm sure by now you know my weekends tend to be hectic. So ndilele ngoku andinabuthongo. Hence I decided to do this video ngoku. Otherwise ke makube njalo mani. Subscribe, like, please share the videos. The more you share the videos, the channel grows. Hey, futhi I need advice, yes. Anyone listening who's a techno guru, guys, ndixakene nento, ndixakene nobomi. I can't post videos on Facebook. I don't know why. This has been happening, I think, for more than 4 months now. I thought it was my phone that was the problem. I just bought another phone. Still kuyafana. Kanti ntoni? Because I have a following on Facebook that's not necessarily interested in YouTube. Now, I haven't posted in a long time. I feel like I've neglected that. Yo, guys, I'm worried. Yes, anyone who can help me, please contact me if you have any idea how to resolve such a problem. I've tried Google, like I've Googled why can't ithini umbuzo wami? I can't upload videos on Facebook. I've tried everything. Guys, that's it. Please come to my rescue. Okay, thank you. Bye.